Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther bo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini nougkha sa 25 November tal bosi 2025 wo. Tini nrao mma-mpha takhu mkhu joto no ang khupor the thaisu sa ye khnari choungmo kautma khe bo se. Chung joto sipai ye tong ou. Tini yo nougkha sa 25 ma wo, Central ching yo phainai, Delhi ching yo phainai chairperson keha tong ou, bung khe NCPCR ching yo sei, bung khe chairperson sei. NCPRC khe ba le tma sing khe National Commission for Protection of Child Right hing ou, aboro ni keha bung ro, Panisagar sub division wo phai ye bung visit khe phai ou. Abo dei yo no chini houhgra zagra tini lugo proja joto suhha nang ye tongmo ma kautma no kaham khe ye chini MBDPCC ni president T Laldingliana bung kaham khe ye lugo proja ni baoh panda wo bung saruh ou. To 2000 availability of the water. So like this, the color we have, sometimes it is become ironic, sometimes it's become white. So we always raise this matter to higher authority to examine whether it can be make the purity or not, we also ask. Till now, there is no any response yet. Then water pipeline. Water pipeline is prepared only like this rubber pipeline. When it is go through by any small or big vehicle, it always collapse, it always been broken. So we request the higher authority in the DM level to change the water, mix the pipeline. Now they told us they are applying to change, but whether it can be or not, we don't know. Now 6 months is gone. 6 months is gone. Till now we have the water problem. Morning time, if the electric current is properly, then water also can be there. Then it doesn't reach everywhere. Bromnang sir Pu T Laldingliana bung saruhmo kautma khe bo sei. Tini yo Bru resettlement khe naima zaga wo, tini Tripura government haba lamo le, tini yo khacha khanang khe ong ya hing ye bung saruh ou. Abo dei yo no number one point bung saruhmo sing khe, plot number chung no je ri yagmo khacha khanang khe ong ya, abo dalam tuise wo suri yagmo ni kautma bung saruh ou. Number thainoi ma sing khe, tini lama hamya, tuk tuk pento chaoh ya khe ye Tripura government bai lama su ye, wai ye ri yagmo abo pho bung saruh phi ou. Number ketham ma sing khe, water supply kaham khe ong ya ongmo ni kautma pho no bung saruh ou. Number kebroi ma sing khe, current khacha khanang khe kroi, abo ni baoh panda pho bung kaham khe saruh ou. Keba ma sing khe, tini water supply rao kroi, khacha khanang khe sorkari borkari naimo hamya khe nai ye tongmo. Joto suhha chini basic need, abo joto suhha nangmo ma le sorkari kaham khe haba la ya ongmo ni kautma no bung kaham khe ye bung saruh ou. Tini chung joto sipai ye tong ou Hamsapara, para kham ye thanngmo ni tate wo, lugo proja kosto sasti khe mai yag laipai ye bipoto toi tui topai ye tongmo no. Tini chini Kainskau para ni YBA rao, join sasu je mai msing tula tusa tuisa ja ye, brao je yakchuhmo nsing yo, abo Hamsapara ni lugo proja mma-mpha takhu mkhu no brao thanng ye, brao je maimon jora wo nangkhruh hinglai phi ou. Separate khe re phai ha. Ortho sing khe, chung abo incident sal wo phai ni hing ye nrao bai muhkhang nuh phai ni hing ye choungmo ma, himba aro wo Bo social media ni dei yo Hamsapara ni kautma wo saja ye, lachiya kri Hamsapara ni baoh panda wo chung joto Bru baithang omo ni nangkhruh nai hing ye, nangkhruh naima ni baoh panda wo nrao joto no YouTube wo saja ye, je brao no hakcha wo tong ye tini sampha phai ri phaimai ya khe ye, hakcha tong ye pho, brao je yakchuhmo ni sira wo brao tini yo Hamsapara no ri ye tongnai rao no skangther wo ang khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Ong sing khe abo rao ni list pho ang sakhouh nai. Aini account wo je hoih yagmo ang brao no sakhouh ye khnari mchu ou. Are ba panda wo number keha ma wo boro nangkhruh hingnai sing khe ba le chini sister Suchitra hing yag ou, bung khebu Kanchanpur, Uliapur wo ni sei. Bung pho no je bung yakchuh jam sing 300 hoihphi ou. Number kenoima sing khe ba le Mohonjoy Reang hing yag ou, bung pho je bung maimon jora wo, abo Hamsapara ni lugo proja rao ba panda wo bung pho no 200 hoihphi ja ou, bung khe Khedasora ni sei. Kethamma wo sing khe, Pholendro Reang hing yag ou, bung khe bung pho Khedasora no Bidyanagar wo ni, bung pho no je bung yakchuh jam sing 100 riphi ou. Abo pai sing khe, Srideimon Reang hing yag ou, bung pho je bung yakchuh jam si, saisa 700 bung pho no riphi ou, bung khe Omorpur, Kumari ADC colony wo ni sei bung khe, bung pho no je bung yakchuh jam sing riphi ou. Abo pai sing khe number keba ma wo sing khe Chandama hing yag ou, bung khe Kolalian wo ni sei, bung pho je yakchuhmo sning, 200 riphi ou. Abo pai sing khe India Army sei, bung khe, skang wo pho chung sipai ye tong ou, chini Bru bsing yo le beno rimarma de, tini yo je maimo jora yakchuhmo si nangkhruh ra di hing ya khe juge ni nangkhruhphlai ye tongnai, bini mmung le ang mai ya, are phi pho bung Aizawl wo se India Army ong ye tong ou. Skang wo pho bung Hamsa para ma chá ye manoi ya ong ye tong phuh pho, mairung bosta thaibroi, thaiba, bung are khe abo ni dam hoihkhlai ou. Abo dei yo no, je gothemo dei khe pai ye ri hingphi ou. Ong khe uchih ha taoh wo pho no bung saisa rikhlaiphi ou. Abo pai sing khe Golkuram hing yagnai, bung pho boro wo 500 nangkhruh hingphi ou Hamsa para ni ba panda wo. Ong sing khe bung mtui para ni le ong tha le, bini para mmung le sa ya ong tong mi, para mmung so le simai ya ong ye tong ou. Are hing pho bung je thing zaga je zaga wo tong pho, bo Golkuram hing yagnaiha bung 500 riphi ou. Abo dei baoh ye, tini aini account wo ang khatungsung nuh ye brao bislái yo yakpham tha ye, saingja ye, sasa ja ye, tini jati thanngha, baithang thanngha ongmo ni karon no brao pho hakcha tong ye sama phaising mai ya pho brao riphi jam sei. Abo dei yo no brao ni rang joma wo aini thing yagphaimo saisi skuh tui ka ou, abo bai yo no aini sasu plus khe phi ja ye, blanket la ye, tini brao no tuinang ye riphi ja ha. Are ba panda khakchangmo hambai yaphaih yo brao ni sahka wo, Isor se brao ni nouhkhong bai, brao ni sorinai ri kaham khe khe ye tuinang si thou. Buskang wo pho, je taoh wo nangkhruhnai rao, chubanai rao suh le, haba kaham khe ye, nuh anaima ba panda wo brao ni sahka wo Isor srabo ri thou. Are ong mi, tini ni khupor le bo suh ha sing khe nrao joto nai ye tongnai rao no skangther wo ang khakchangmo hambai yaphaih phi ou.